Iya kan? Orang yang sabar itu bagaimana? "Wa ibadur rahmanil lazi yamshuna alal ardi hauna." Hamba-hamba Allah yang hamba Rahman Rahim itu, orang yang berjalan di muka bumi tidak sombong. Bia nyo kayo, bia bapangkek, bia tinggi golongan, nyo ndak sombong. "Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama." Kalau nyo difitnah, dihina oleh orang-orang yang bodoh dalam beragama, dia tidak marah, tapi dia ucapkan, qalu, berkata mereka, salama. Ya Allah, nyo dek bodoh, nyo ndak tahu lah. Tolong salamekan nyo, ya Allah. Ubahlah lakunyo. "Walladzina yabituna li rabbihim sujjadau wa qiyama." Orang-orang yang malam dia bangun untuk salat tahajud dalam malam yang panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga suaro ambo ka balakang, ibu-ibu? Tapi indak sadonyo manjawab. Ambo pantun ni lah ciek lu yo. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah balanjo ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ambo ulang baco salam yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai takuik nampaknyo. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Alhamdulillah. Dari bukik kami lah turun, dari lurah jalan mandaki. Jauah tibo dakek lah datang, lah tibo kami di Talawi. Anak kambiang dalam jilatang mamakan buah jalu-jalu. Saketek kami talambek datang, jalan bakelok bakeh lalu. Dek paruik lapa, makan lalu. Dibawo dek anak ambo Sitai tadi. Ya kan? Ha, makan. Ya kan? Ha, kini paruik lah kanyang. Jadi, ibu-ibu siko disuruah mandanga kaji sajo. Indak masiang nasi untuak Buya lai. Mudah-mudahan ibu sehat sajo, amin. Bapantun ambo ciek lu dih. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Nah, ko taserak ciek. Karano ibu-ibu kito, anak-anak awak lah maidangan kue. Kita manfaatkan ini. Amin. Ya Rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah dengan mengucapkan alhamdulillah, dan segala salawat untuk Nabi dengan membaca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, dan semoga dengan memuji Allah setinggi-tingginya, mensyukuri nikmat-Nya sedalam-dalamnya, kita akan mendapat rahmat dan berkah dari Beliau. Amin, ya Rabbal Alamin. Dengan bersalawat kepada Rasulullah, Mudah-mudahan kita dipertemukan nanti oleh Allah dalam sorga dengan beliau. Amin, ya rabbal alamin. Kita bacakan Al-Quran, surat Al-Anfal ayat 74. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Wa qala aidan, wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yukhrijuka, wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Desa Kembayau, Kecamatan Talawi, Kota Sawahlunto. Inilah sesudah Kota Padang, kota yang terbesar di Sumatera Barat. Kota Sawahlunto ini. Kemudian yang dihormati Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Talawi, beserta Bapak Kepala Dusun di Desa Talawi, Kecamatan Sawahlunto, seluruh bapak-bapak pengurus masjid dan musala di sekitar negeri kita ini yang diundang oleh pengurus Masjid Raya ini. Mudah-mudahan kedatangan bapak dan ibu dengan kaki melangkah, tangan mengayun, sebanyak itulah pahala diberi Allah hendaknya. Amin, ya rabbal alamin. Yang dihormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan seluruh niniak mamak kami berhasil menyatukan kamanakan. Indak ado nan manjua tanah ka Cino. Ya kan? Jadi, tanah nan ka ditambah jan dijuai nan ado. Lai tadanga niniak mamak tu? Ha, lai, kan? Ditambah tanah ko, jan dijua, dibali buliah. Nah. Mudah-mudahan niniak mamak kito sehat wal afiat. Ndak kalah pentingnyo, nan paliang kito cintoi, baliau tu di barisan alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Agar ulama ini tidak terputus di Desa Talawi, maka kepada ibu-ibu muda, bapak-bapak muda yang anaknya sudah selesai di SD, sebahagian masukkan ke pesantren. Pesantren itulah, insya Allah, bisa anak-anak kita nanti menggantikan ulama yang telah tua ini. Kalau ambo tu lah masuak lansia, Pak. Ndak lamo ko doh lai. Bab itu lah 72 tahun. Lah 9 tahun labiahnyo dari Nabi. Nah, jadi kalau ado ibu-ibu nan datang ko, nan lah baumua 72, kok mati ge ndak baa tu doh lai. Ya kan? Nah. Atau suami ibu sagaek ambo ko mati, Jan ditangihi juo, doa se lai. Biasolah nak mati nyo. Karano lah gaek. Ya kan? Nah. Tapi kematian, ajal adalah ketentuan Allah. Yang muda, yang tua, yang telah lansia, mudah-mudahan selalu dibimbing oleh Allah ke jalan yang lurus. Amin ya rabbal alamin. Gaek na umua awak sampai 150, Pak. Tapi awak kapia se sampai mati, indak ado gunonyo. Iya kan? Walaupun umur hanya 25 tahun, semenjak dia baligh sampai umur 25 itu, dia taat kepada Allah, walaupun kesempatan hidup pendek, dia adalah orang yang beruntung. Mudah-mudahan semua kita diberi oleh Allah hidayah agar tetap berjalan di jalan Allah. Amin. Nan kami muliakan ibu-ibu bundo kanduang, mandeh rubiah Minangkabau, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, balahan nyawo badan diri, sumarak anjuang paranginan. Kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih kami tampek minum aia. Ibu-ibu adolah ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Nah, coba bayangan bini apak, jo santan satitiak, masak dinyo kalio sikua, ah, itulah hebatnyo bundo kanduang. Jan ditingga-tingganyo, Pak. Walaupun mukonyo lah co taruang bauok lah gaek, ya kan? Kito sayanginyo sampai sakito pisah carai tambilang. Kalau roh yang telah pergi, terpaksa kita berpisah. Tapi jan pisah iduik. Labiah-labiah anak ambo, ibu-ibu muda ko. Ya kan? Rancak juo kacang bajunjuang nak taratur buahnyo. Kalau kacang ndak bajunjuang lai, buahnyo ndak taratur, dipijak dek urang lalu. Mudah-mudahan ananda yang muda-muda ini, yang berumur 50 tahun ke bawah tu anak saya, mudah-mudahan kalian menjadi pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah dengan suami dan istrinya. Amin ya Rabb. Kemudian nan kami sayangi anak-anak kami remaja. Kutiko ananda ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini lah jadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sakolah, malam diajanyo mangaji. Anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno kubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, guno anak kami gadangkan, ka pambimbiang badan kok tuo. Saya doakan anak-anak remaja kami taat menyembah Allah, patuh kepada kedua orang tua, hormat kepada guru, hindari narkoba, jauhi minuman keras, hindarkan praktek LGBT, perzinaan, dan pergaulan bebas. Untuk itu, mudah-mudahan para remaja menjadi remaja yang berhasil guna, berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kami. Amin. Nah, bertahanlah kita istiqamah dalam agama Allah, patuhi aturan adat. Kalau ada berbenturan antara aturan adat dengan agama, maka pakailah peraturan agama. Jan dikarihan jo adaik nan tak sasuai jo agamo. Mudah-mudahan kita berjalan di jalan yang benar. Malam kini, kecek Pak Pengurus nan magiah kato sambutan tadi, kito memperingati tahun baru Hijriah. Nah, kalau masalah ini, Pak, iyo nan disampaikan Rasulullah. Apo tu? Di dalam Islam ndak ado peringatan ulang tahun, ulang tahun kelahiran. Ya kan? Misalnyo nyo kaban apak kini, apak lah baumua 70, nyo kaban, ya Allah, ka mati bisuak. Apak ulang tahun juo lai? Ha? Indak kan? Apak lah mabuak, bisuak dia mati. Jadi bagaimana sebenarnya pertukaran tahun ini? Kita ndak memperingati, memuhasabah diri selama setahun yang lalu, 1445 terpakai. Sekarang kita sudah pindah tahun 1446, masing-masing kita pasti tahu. Ya kan? Ma nan banyak awak babuek kebaikan dan terlanjur berbuat kejahatan. Ah, itu nan kito etong untuk setahun. Jadi namanya muhasabah. Ya kan? Kito peringati urang tahun kelahiran, tambah gaek awak atau tambah mudo? Tambah gaek. Jadi dalam Islam ndak ada istilah ulang tahun. Tapi buliah kito tabligh akbar kutiko bulan Rabiul Awal Nabi lahia, buliah. Tapi ndak memperingati mauluik doh. Manga? Membaca sirah nabawiyah, sejarah Nabi sajak nyo lahia sampai nyo mati. Cuma di awak lah tabiaso tasurekan peringatan Maulid Nabi, peringatan Isra Mi'raj, peringatan Nuzul Quran. Iya kan? Ah, jadi memuhasabah sekarang. Muhasabah diri. Nah, kalau kita mau memuhasabah diri, sesuai dengan ayat tadi. Orang yang berhasil menang dalam perpindahan hidupnya dari tahun ke tahun ini siapa? Nah, pertama, kata Allah dalam surat Al-Anfal ayat 72 tadi, orang-orang yang beriman. Walladzina amanu. Sudah tu sia lai? Wa hajaru. Hijrah tu barek, Pak. Takana dek apak dulu tahun 79, tu galodo Gunuang Marapi, nan paliang parah kanainyo Pasia Laweh di Tanah Data. Di Agam, kampuang ambo kanai jo namonyo Sungai Sariak, Kecamatan Baso. Ya kan? Alah dicarikan tanah 2 hektar sorang, dibuek rumah semi permanen, kemudian diagiah bibit sawit. Ah, dipindahan ka Dharmasraya, ka Sitiung ko. Membaurlah di sana dengan saudara kita dari Pulau Jawa. Lai amuah nyo pindah, Pak. Tapi baiko, ya kan, nyo jua baliak, nyo pulang lo ka sasaran galodo tu baliak. Jadi kalau tidak iman, ndak bisa kita hijrah. Maka ayat itu dimulai dengan iman. Hijrah tu pindah tampek kanai galodo tu se, Ustaz? Ndak. Kalau ado apak pamaleh salamo ko, ya kan, salat bajamaah ka musajik nan sarancak ko, ah, bisuak pagi barubah lai, datang subuah lai. Iko dek ka manonton ustaz se raminyo kan. Kalau siko ambo malakik subuah, andak ka sarami ko sumbayang subuah ko. Iyo ndak? Ah, itu, Pak. Ya kan? Jadi hijrah dari amal yang berkurang-kurang kepada amal yang berangsur bertambah. Itu orang yang menang itu. Ya kan? Bapak Ibu, kalau kito capek jago subuah, pasti awak dapek salat sunat. Ndak usah ampek rakaat, Pak. Duo rakaat sajo sabalun subuah, dapek salat sunat, itu pahalanya lebih besar dari dunia dan segala isinya. Bara banyaknyo urang kayo di dunia ko, bara banyak aratonyo. Ah, pahala salat sunat dua rakaat sebelum subuh itu lebih besar nilainya dari seluruh dunia dan segala isinya. Bayangkan itu. Allahu Akbar. Tapi nan pahalo ko, Pak, indak materi. Nan awak ko lah tabiaso manarimo materi. Ado ciek lai hadis Nabi. Sia yang salalu datang salat berjamaah, diberi pahala 27 kali lipat dari salat sendirian di rumah. Ya kan? Para jamaah, kalau ingin kito dapek pahalo salat sorang di rumah tu, harus 27 kali apak ulang. Duo-duo rakaat. Bara rakaat jadinyo tu? 27 kali 2. Ah, sabanyak itu apak salat di rumah, sakali sasiko, ah, samo pahalonyo. Tapi pahalo tu bukan materi. Atau kok maleh urang, iyo ko carito ustaz ko, indak ko. Tapi kalau diubah dek Allah, nyo suruah malaikat, gak sorang, "Oh malaikat pambagi rasaki, datang ka Musajik Raya Kebayau yo." Manga, sapulang urang tu salat bajamaah beko, agiahnyo bareh 27 gantang sorang. Ndak tamuek musajik ko doh, Pak. Iyo ndak? Pagi subuah dapek 27 gantang. Zuhur dapek 27 gantang. Asar dapek 27 gantang. Magrib, itu ndak ka mambali bareh apak lai tu, manjua bareh jadi. Baa mayakini bahaso pahalo ko ndak materi? Kalau lai barubah apak bisuak, nan pamaleh ka surau, nyo ado lo nan pangurus ko kan ndak ka surau, Pak. Nyo pangurus musajik, tapi ndak sato ka surau. Tapi ndak di Desa Talawi ko, dari tampek lain. Ni, bapak-bapak. Itu. Nah. Itu saja dulu perubahan. Pamaleh awak salat bajamaah biaso, ya kan? Ah, barubah awak manjadi rajin. Atu tandonyo lai kito memuhasabah diri. Ibu, bapak, kalau akhlak awak baiak, bapak-bapak, ibu-ibu, Allah tu manyuruah urang nyo muliaan awak di urang lain. Nan manyuruah urang mamuliakan awak tu sia? Allah. Ada bapak-bapak namanya Salahuddin Al-Ayyubi. Di ma kampuangnyo ko? Di Kolok atau di Sijontang? Salahuddin Al-Ayyubi kampuangnyo di Damaskus. Jadi, suatu kali terjadi peperangan antara orang kafir dengan orang Islam. Namanya Perang Salib. Panglima yang memimpin tentara kafir ini dari Inggris. Namanya Panglima Richard. Dia sangat bernafsu membunuh Salahuddin. Ternyata ada anak buah Salahuddin yang tidak sportif. Nyo agiahlah anak panahnyo racun. Nyo santiang mamanah. Nyo panahlah Panglima Richard tu. Kanai siko, Pak. Iya kan? Ah, racun tu, bapak-bapak, nan babayo. Sabanta lah hijau badannyo. Lah manggalepar-galepar tu. Tapi ajalnya tidak sampai, Pak. Dilarikan ke rumah sakit untuk mengatasi racun itu saja. Tapi sudah 2 bulan, ndak bisa kelihatan sembuh. Nyo pingsan nyo. Walaupun racun tu ndak berfungsi bana lai. Ah, datanglah Salahuddin ka kapalo rumah sakik tu. "Pak, iyo siko Panglima Richard dirawat?" "Iyo." "Apak sia?" "Ambo Salahuddin Al-Ayyubi. Ambo diagiah ilmu saketek dek Allah, mengerti mengenai racun. Ko ambo cubo lo ilmu ko untuak maubek inyo." "Anda sebenarnya siapa?" "Ambo ko musuahnyo." "Ah, ndak picayo kami doh." "Baiko apak bunuah, baiko ndak apak ubek doh." "Ah, ambo buek tekan itam di ateh nan putiah. Kok baa-baanyo beko sudah ambo ubek, ah, masuak ambo ka tansi." Ya kan? Ah, dirawatlah Panglima Richard ini oleh orang yang akan dibunuhnya. Dia bernafsu untuk membunuh Salahuddin. Ya kan? Bapak-bapak, Salahuddin Al-Ayyubi di samping ada ilmu, ilmu nan sabananyo kan dek Allah. Maka dia berdoa terus, "Likulli da'in dawaun." Setiap penyakit ada obatnya, ya Allah. Tapi bukan obat yang menyembuhkan engkau. Karena Panglima Richard ini menjadi korban ketidakadilan dari anak buah saya. Itu tidak ada saya suruh, magiah racun panah tu. Sembuhkanlah dia, ya Allah. Sehat Panglima Richard tadi, Pak. Setelahnyo sehat, Bu, jan lalok ndak, Bu? Ko rancak curitonyo ko. Iya kan? Nah, rancak curito ko. Kemudian, setelah dia sehat, nyo basamangat baliak. Nyo kumpuan tantaranyo, pergi kita ke Damaskus, kita cincang tubuh Salahuddin Al-Ayyubi. Dalam perjalanan, batamulah urang. Ya kan? Panglima Richard, maaf saya kalau mengganggu, saya mau tanya ini. Nampaknya Panglima ini sangat tegang. Mau ke mana? Saya akan membunuh Salahuddin Al-Ayyubi. Akan menghancurkan Islam. Galak urang tadi, "Pak, babaliaklah Apak ka rumah sakik dahulu. Jan Apak tabuaru nafsu sajo. Tanyoan ka urang rumah sakik tu, sia nan maubek Apak." Ini akhlak. Ya kan? Ah, tibo di rumah sakik, singkek curito, tanyoan. "Yang merawat Anda, musuh besar Anda, Salahuddin Al-Ayyubi." Lansuang lamah talago Panglima Richard. Nyo pai jo ka sinan, tapi tibo di sinan, tarangkek tangan nan duo, tasusun jari nan 10, tatunam lutuik ka bumi. Ya kan? Apa kata Salahuddin? "Maafkan anak buah saya, Richard. Dia mengasih panahnya beracun, ndak, itu ndak ada saya suruh. Kenapa saya ndak membunuhmu? Mudah saja bagi saya membunuhmu, karena kamu telah kena racun. Tapi Islam tidak seperti itu. Lawan yang tidak berdaya ndak boleh diazab lagi. Yang kedua, Islam tidak agama pendendam. Salahuddin, karena saya tahu engkau bernafsu membunuh saya, engkau telah sehat, kekuatanmu telah pulih, saya tahu engkau jago gulat. Saya juga, alhamdulillah, pandai bergulat. Mari kita bertarung mati-matian, tidak melibatkan negara dan tidak melibatkan tentara." Lai amuah Panglima Richard tu? Indak, Pak. Nyo paguik-paguik Salahuddin ko, aia matonyo badarek. Terbayang baginya, beginilah Islam itu mengajarkan. Islam tidak teroris. Islam tidak jahat. Semua penganutnya disuruh berakhlak baik. Iya kan? Akhirnyo, Pak, ado adiak Salahuddin ko gadih, namonyo Putri Irene. Ya kan? Ah, katonyo ka abangnyo ko, "Bang, mulia bana ajaran Islam tu yo, Bang. Kok inyo ingin mambunuah, ka lah mati yo, Bang." "Iyo, Diak." "Bang, ambo ka masuak Islam yo, Bang." "Masuaklah, Diak, masuaklah ka Islam. Saya ndak akan melarangmu." Ah, masuak adiaknyo ko. Taruih nyo dididik di pesantren Salahuddin. Akhirnya adiknya ini otaknya pintar, dia sudah pandai mengkaji kitab dari bahasa Arab. Tibo Panglima Richard ko ka sinan. "Diak, alah salasai sekolah?" "Alah." "Ka masuak Islam abang?" "Tunggu lu. Ayah jo ibu bapasan. Baliau ingin baminantu lai, karano kau lah gadih gadang, lah salasai sekolah. Iya kan? Ayah mangecekan, kalau ado jodoh, ayah marestui sajo. Ado ndak nampak jodoh untuak suamimu?" Nyo bae sajo babisiak di adiak. "Bang, aden kanai ati ka Salahuddin." Rupo Salahuddin ko bujang baru. Jadi anak gadih kanai ati ka anak bujang biaso itu nyo. Jadi apak kalau lah sagaek ambo ko jan marayu anak gadih jo. Lai tadanga dek apak tu? Itu gaek kaladi yo namonyo. Makin gaek, makin manjadi. Kalau anak bujang, anak gadih bakanaian ati, itu biaso tu. Iya kan? Ha. Iyo bana kecek Panglima Richard ko, iyo. Iya kan? Kaum muslimin, nyo paiyoan jo induaknyo jo ayahnyo, rupo sasuai rueh jo buku, saukua batang ka janjang, basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Karano laki-laki dalam Islam ko nan malamar, Ya kan, Salahuddin ko atinyo lah di dalam lo. Disampaian dek Panglima Richard tu, sacaro babisiak-bisiak se, "Adiak den kanai ati ka ang." Ah, kecek Salahuddin, "Kurang laweh tapak tangan, kain saruang den tampuangan." Nyo pandai lo bahaso Minang tu. Ah, karano dalam Islam laki-laki nan malamar, nyo lamarlah adiak Panglima Richard, Putri Irene ko. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Lai ndak baa? Badantuang badia dalam kabun dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru abang sampaikan. Irene, hatiku dalam hatimu. Sajak kamu sekolah di pesantren saya, hati saya sudah jatuh kepada engkau. Terimalah cinta saya untuk menjadi suamimu, Dek. Nyo jaleh nan padusi ko, nan kanai ati tadi nyo kecek ka udanyo babisiak se mah, bisiak Sungai Pua. Iya kan? Ado nan kanai ati ka Salahuddin ko. Nyo baleh lo pantun ko di Putri Irene. Jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Basobok ndak ka lorok? Basobok baitu ah. Ha. Nyo nan bedo cinta ko baitu ah. Tak ado nan mambaleh. Iya kan? Jadi kalian kalau lah samaik sekolah sarupo, kok ado nan gadih datang kini ko, lah tamaik sekolah sarupo Putri Irene tu. Balaki lai, jan dijua maha jo. Sayua tu kalau segar nyo bali dek urang, kalau lah layu baitu se lah. Lai tadanga di kalian nan gadih-gadih tu? Ya kan? Ndak usah pacaran, nak, lansuang nikah. Pacaran tu samo jo kredit Honda, abih 5 tahun maso dinyo. Rancak nikah, kama pai awak halal. Semenjak Putri Irene menikah dengan Salahuddin Al-Ayyubi, akhirnya yang mulai masuk Islam sesudah itu Panglima Richard dan seluruh Inggris Islam selama 900 tahun. Coba bayangkan buah dari akhlak. Ya kan? Ah, sudah tu hilang lo Islam baliak. Jadi dari Indonesia yang mayoritas beragama Islam ko, Pak, suatu saat bisa se hilang Islam ko. Sabab maso kini ko, Pak, disampaian ajaran Islam nan dari Nabi, banyak urang berang. A buliah dek Nabi makan-makan basamo-samo, makan lamang, nasi, ayam di rumah urang mati? Acu carian hadisnyo. Kalau itu disampaian, Pak, berang urang kampuang. Kami lah tabiaso model itu, cek. Jadi banyak urang baagamo kini manuruik tradisi, kabiasaan, ndak manuruik paradigma iko nan ka kito ubah baliak. Iya kan? Bagaimana menurut Nabi? Iya kan? Sebab hadis Nabi itu ado. Usaha kita mencari, mempelajari. Iya kan? Jadi bisa sajo hilang Islam di nagari awak ko, tapi kito doaan basamo-samo, "Ya Allah, jangan hilangkan Islam di negeri kami, ya Allah." Karena inilah satu-satunya negara yang penduduknya banyak beragama Islam. Kita doakan itu. Tapi diri kita, kita muhasabah, sesuatu yang tidak benar menurut agama, kita tinggalkan. Ya kan? Apa yang benar menurut Islam, itu yang kita kerjakan. Itu namonyo hijrah. Berarti kita bisa menang sarupo Nabi. Ya kan? Nah, jadi Islam itu bukan ibadah banyak saja yang dibanggakan. Ibadah berbuah akhlak. Ya kan? Ah, kito caliak Nabi saketek. Ambo kan bajanji tadi kan. Nabi, datanglah ka baliau urang ingin masuk Islam. "Ya Rasulullah," nyo mudo tu, "boleh ndak saya masuk Islam?" "Alhamdulillah," kato Nabi. "Iyo, urang mudo-mudo co kalian ko, masih energik, utak manangkok, CPU komputernyo ndak kana virus lah, barasiah. Memang sarupo kalian ko nan banyak diarokkan masuk Islam." "Tapi, ya Rasulullah, tapi baa, ambo nafsu seks ambo tinggi, ya Rasulullah. Asa manampak padusi rancak, tu ndak sakadar kanai ati, lansuang nafsu ambo naiak. Ambo ingin bergaul jo inyo sahari tu sakali. Ya kan? Buliah, ya Rasulullah?" "Silakan," kato Nabi. "Sampai kini, ya Rasulullah, urang minum minuman kareh mabuak. Ambo kalau ndak dapek minuman kareh, itu nan mabuak ambo. Ambo lanjuik jo itu, ambo ingin masuk Islam. Buliah, Rasulullah?" "Lanjut," kato Nabi. Ya kan? Nah, tapi cieknyo nan ambo mintak, kato Nabi, mau ndak kamu? "Mau, ya Rasulullah." "Kalau ambo batanyo nanti, jan bohong. Jawab dengan jujur," kato Nabi. "Bisa engkau?" "Oh, itu kecil itu, ya Rasulullah." Bapak Ibu yang alah sobok jo Rasulullah. "Lai sehat se?" kato Nabi. "Lai, Rasul." "Ka lah sumbayang engkau?" "Alah." "Lai dapek sado buah sumbayang?" "Lai." "Ka lai bazina jo? Tibo padusi kanai rancak, kanai ati, lansuang bazina jo nyo?" "Iyo, Rasulullah. Sabab ambo, bah tu asa mangecek ambo jo padusi tu, padusi tu tatarik lo jo ambo. Mungkin inyo tu ganteng dari ambo ko lai. Ya kan, kanai ati lo padusi ka inyo." Ya kan? Ha. Bapak-bapak yang terhormat, itu bajudi lai jo? "Lai, ya Rasulullah, itu mato pancarian ambo. Kalah manang ambo harus manarimo, ambo bagak bacakak." Iya kan? Minuman kareh baa? Lai. Iya kan? Nyo akui se. Tapi tibo di rumah beko, iko lai nyo dapek hidayah. Rasulullah tu ndak malarang ambo ndak bohong. Iya kan? Lah ambo akui sarupo itu taruih. Sabananyo Rasul ko manyuruah ambo mamparantian iko. Sabab ini memang tidak baik ini. Maso padusi ndak dinikahi, digauli. Ya kan? Akhirnya suatu saat dia datang kepada Rasulullah. "Sadaqta ya Rasulullah, engkau benar, ambo nan salah. Tentu ndak ka bisa ambo taruih so itu doh. Iya kan? Mangko parangai ambo nan ka ambo ubah." Akhirnya dia atau nan hijrah. Kalau Nabi dulu sakurang aja ko parangai ang, pazina, paminuman kareh, pajudi, ka masuak Islam jo, ditembak patuih salang. Kok itu kecek Nabi, bah. Mungkin nyo tinju Nabi tu. Nah, ini salah satu contoh akhlak. Akhlak siapa itu? Akhlak Rasulullah. Akhlak Rasulullah tu baa, Pak Ustad, ya kan? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Surek a tu? Surek Quran jo payah nak manjawek. Tapi itu surat Al-Qalam, ayat 4. "Sesungguhnya engkau, ya Muhammad," kecek Allah ka Nabi, "mempunyai budi pekerti yang agung." Sia nan mamuji akhlak Nabi? Allah. Sudah tu alai. Allah tiok ari jo malaikatnyo salawat ka Nabi. Iyo ndak? Bacolah Al-Quran. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Itu Al-Quran mah, Pak. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu wa sallimu taslima." Ya kan? Bara sayang tu. Allah jo seluruh malaikat. Bara banyak malaikat basalawat ka Nabi. Makonyo kito manusia Islam ko, kalau dibaco urang namo Nabi, salawatlah awak ka baliau. Ado namo urang Muhammad di salawat anjo, Ustaz? Ndak. Ya kan? Kan ado lo namo urang Muhammad. Ah, jan apak salawat alainyo. Hanya Rasulullah. Jadi hijrah itu dari sesuatu yang kurang kita kerjakan, kita lai mangarajoan iko baiak, tapi kurang. Ah, meningkat dari biasa itu. Itulah orang yang menang dalam hijrah. Kalau indak ado kito barubah ka nan baiak tu, tu samo jo urang senam. Ibu-ibu nan pagawai jo apak-apak, ado ndak di kantua senam? Lai. Kalau urang ka sawah ka parak, ndak paralu senam lai doh, Pak. Ya kan? Itu mamacikan tangkai pangku tu, tu lah senam. Caliak dek Apak urang ka parak ko lai ado nan Sutan Saripado? Ndak ado. Nyo urang nan banyak je duduak sarupo ambo ko nan Sutan Saripado. Ah, tu Sutan Saripado tu, Ustaz. Tinggi paruik dari dado, caliak lah. Ndak ado maayun nan pangku lai. Maka dalam beribadah, dalam beragama, pindah dari tahun ke tahun, jan sarupo urang senam. Urang senam ko kan itu, ah. Ha. Satu, dua, satu, dua. Paluah tabik, katiak kalau ndak diagiah Rexona, baun kambiang. Baju basah dek paluah, angok sasak, tapi langkah sinan sataruih. Saya doakan jamaah semuanya semakin panjang umur, diberikan Allah kesehatan, semakin taatlah kita beribadah. Kurang baik akhlak kita, kita perbaiki akhlak itu. Sebab di dalam hidup memang ndak bisa bak kecek awak. Ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Kalau bapak-bapak selama ini belum sabar dihino urang, nyo kadang-kadang mauji kesabaran awak ko, Pak. Kalau dapek awak dihino urang batarang-tarang tu, Pak, naiak emosi awak, ah, tu alun sabar. Iya kan? Orang yang sabar itu bagaimana? "Wa ibadur rahmanil lazi yamshuna alal ardi hauna." Hamba-hamba Allah yang hamba Rahman Rahim itu, orang yang berjalan di muka bumi tidak sombong. Bia nyo kayo, bia bapangkek, bia tinggi golongan. Nyo ndak sombong. "Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama." Kalau nyo difitnah, dihina oleh orang-orang yang bodoh dalam beragama, dia tidak marah, tapi dia ucapkan, qalu, berkata mereka, salama. Ya Allah, nyo dek bodoh, nyo ndak tahu lah. Tolong salamekan nyo, ya Allah. Ubahlah lakunyo. "Walladzina yabituna li rabbihim sujjadau wa qiyama." Orang-orang yang malam dia bangun untuk salat tahajud dalam malam yang panjang. Saya doakan kita semua bahagia berumah tangga. Saiyo sakato di kampuang, di nagari awak ko. Ramaikanlah terus jamaah masjid yang indah ini. Untuk apa masjid seindah ini kalau jamaahnya tidak ada? Mudah-mudahan Sawahlunto selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah tausiah kito malam kini, muhasabah di tahun baru. Semoga Allah selalu membimbing kita ke jalan yang lurus. Kalau ado kasalahan ambo dalam panyampaian Apak Ibu, ambo mohon maaf sagadang-gadangnyo. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Ibu-ibu ndak ado basalah. Nan maunju-unju ajo lalok tu lah ambo maafkan. Ya kan? Yo baa kaki layuah tu baa lo lai. Tapi nan maunju ko ndak ka lamo ko doh lai. Ya kan? Sabab lah layuah-layuah sajo. Kok iyo maningga bana, mudah-mudahan kito husnul khatimah. Lai buliah ambo bapantun ciek? Dima jalan ka Batu Busuak, atau di tampek ambo tingga tu di Padang, ka kida jalan Koto Lua. Di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.